Kita makan guys. Aduh, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mukbang lagi nih guys. Pakai keredok. Nah, masuk. Pakai karedok guys, karedok tuh. Ini hati ayam, tahu. Bismillah. Bismillah. Makan. Oh, pakai kerupuk guys. Kerupuk. Udah mau ini, Amplak nih. Tuh, amplak. Enak pakai karedok makan.
seger. Enak banget pakai karedok. Hmm. Habis. Alhamdulillah. Mantap guys, habis makan pakai karedok sama amplak sama tahu. Top. Oke guys, cukup sampai di sini dulu mukbang hari ini. Besok kita ketemu lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Preman Gelo. Oke, jangan lupa di like, komen, dan subscribe, share sekalian biar tambah semangat dan bisa menemukan video-video baru lagi. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.